Kedamtang There niphai 14 arni Diphu Lang-ik ahithi alamki pen Langtuk Bey pu abangphu ahokhe alamthe pen KFA amaiphu Tinku Ingti aphan lamthe karbok lapen social media along nongno kejo thap aputhak Therepo niphai 18 arni Langtuk Bey methang thurplut pen KFA asai hem along damsi KFA amaiphu Tinku Ingti aphan diya kachohang dam. Diphu Lang-ik ahithi along alamki pen thangnat kacheraplok kave KFA amaiphu Tinku Ingti aphan inut Langtuk Bey Diphu Bithilangso asor pherangke atum athengno along Tinku Ingti ke anti Karbi lapen Karbi akhei ahotur pu angkur kave alam pen Karbi Anglong angkangpi along pachethang dutlo. Sitame halapu KFA amaiphu Tinku Ingti labangso along thangnat kacherap ave. Laso ajok Therepo niphai 18 arni Langtuk Bey methang kechokche chechinisi ahokhe alam pen bang aphan lamthe karbok pen nongno kejo pu alam chechinisi KFA amaiphu Tinku Ingti aphan diya chohang damlo. Lapen kevangjilang arni lapuson ahokhe alam pen bang amen anong kejo asai klemklelo pusi ningje ponlo. Me laso arni abang ke neli abang ke dak dunlo amatsi inut amonit abang dukan ingpulo amatsi la pharjulo amatsi pu ilitum akehai sar Karbi Farmer Association asar amen abang neli ta chini damde. Amatsi seli alangli amen aphan si neli sung damde, ko alangliphan neli pin damdetlo, lasi alangli tame neliphan non dak social media hoi angbong lo, along pen tame alangli neliphan tame nangji aphan alangliphan neli ahin pen chiningrilo. Lapensi mo-an aphi abang ke madu amonit pusitame neli sitame lapen kaprek amonit tame lason chinine pin pen abang ke lason message abang ke bang aphan pitap nangne lapen bang aphan sertap nangne pusi neli media hoi ahin pen tame neli kadokave aphan tame arat aphan tame chinilo. Halapu KFA amaiphu Tinku Ingti ahin penta methang Karbi akhei hijan pu jinsosi thangnat kangsai pipe pen aning ingsamjin pen diyalo pusi pherangke atum athengno lamthe pachini ponlo. Nelitum pangthek ponlonglo, alangli Langtuk Bey pu ladak Diphu Bithilangso. So, alangliphan nelitum pangthek pen, alang methang ta nelitum asai hem along vangsi chepubirlo, alangli keningje chokchedetlo. Lapuson abang ningjejedet nangji pusi alangli ta chiningjelo. Lasi nelitum ta alangliphan Karbi hijan pu matha pen nelitum chidiriya seroi nangji pu matha pensi nelitum amaiphu aphan lapuson nongno kejo pen puvoiphit setame nelitum alangliphan ta diyadetlo nelitum asong pen tame. Ansi malom neliphan tumi de nai putot mate nongno nai jo alangli Langtuk Bey, Bithilangso, Diphu aso. Tame alangli petap neliphan nangcall-lo, nangcall-lo neli chokchedetlo pu alangli nangchepubirlo. Lapen ke nelitum asai hem along vangra, neli laso aputhak apot alangli chingki chethan pen alangli neli chokchedetlo. Nangliphan chinilo pen nangpu kali, neli ke hala kaprek aphansi matharongsi pu pusi alangli diya chohanglo. Lasi nelitum songlo, song ahin pen sitame ba neli jongjunglo, ba nelitum KFA pen sitame alangliphan Karbi hijan apot kanghon kangjinso pen alangliphan ta nelitum diyadetlo. News report, Karbi Anglong Live.